мегар дуй дӀатаьӀна аьлча, мегар ду дера, дӀавижна, хьайн кхечу агӀора хьайн чай молуш мегар дуй бахахь. Амма ахь лело езаш йолу юкъаметтиг я хьан хила дезаш долу гӀиллакх муха ду цу Ӏилманца, хьайна цунах пайда алсам эцархьама, хьайна цунах беркат хилийтархьама, хьайна и дага тӀе а дожийтархьама, и кхин хӀума ду. Хьо леррина куьйга корта а лаьцна, со дарсе, со Ӏилман мажлисе охьахиъна ву, суна тӀедоттаделла малайкаш ду, суна тӀебоьссина Делан синтем бу, Дала хӀинца со хьахош ву малайкашна юкъахь бохуш болчу кхетамца, тӀаккха кху кепара хьалхаш со тӀекӀалваьлла, со чай молуш, со гоьлтӀа ког баьккхина муха Ӏа аьлла, Ӏилман гӀиллакхаца хьо охьахиъна, цу Ӏилман ларамца хьо охьахиъна ахь, хьо охьахиъча Дала хьуна дийр долу беркат, Дала хьуна схьабоссалур болу кхетам, Дала хьуна цунах ял, и дерриге а хьуна шуй, уьш ша вукху хьанах хир яц хьуна улле. И башхалла ю-кх. Шайх Мухьаммад Хьасане телефон тоьхча эфирехь, телевизор чохь къамел деш волуш, цхьана зудчо: «ГӀуллакх Иорданера, Иорданера ю ша, йоккха стаг ю ша», — олий. Иштта хьан телевизор хьаллатийна, хьан дарсе ладугӀуш ша хӀоьттича, шен дерриге хьиджаб, шен духа ма-деззара хьиджаб тӀе а духий, шен ламаз а оьций, шен нислой охьа а хуий дугӀу ша хьан эфире ла. Шайхо чӀогӀа хьастийра иза. Шайхо шена оьшуш болу ларам бацара цигахь. Цуьнан ларам хила ца хила, хӀун ду иза, догӀа вара мичахь ю. ХӀорш вовшийн гуш бац кхунна ларам хила ца хила. Цунах доьзна дацара иза. Делахь шайхо и хьаста мишта эрира, хьан Ӏилманца болу ларам аьлла. Хьан Ӏилманца болу ларам, хьан Делаца болу ларам бу иза аьлла. Хьан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисаца болу ларам бу иза аьлла. Вай сих-сиха масаллина далош долу имам Маликс динарг, пайхамар мажлис, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис доьшуш мажлисехь волуш хенахь, юьхь тӀера кӀайлуш, маккхалуш, Ӏаржлуш, хийцалуш, тидам бора цунна хьалха болуш, цуьнан мутаӀеллимаш. Амма хӀун ду ца кхетара уьш? Хьадисан юкъара ца валара иза. Юха хьадис деш ваьлча, шена юххерниг схьакхайкхина дӀа хьажа, и хӀун йиш ечи тӀаьхьа. Хьаяккхийтина скорпион. Цо кайиттина. Ва я имам, хӀара болх хӀунда бойуш бу хьайна тӀехь, ала ца магара ахь иза? ДӀайоккхур ма яра. ХӀара болх хьайна тӀехь баллалц Ӏаш ву, Ӏаш ву, муха Ӏийна хьо? Укхо цецволу, вообще, пайхамар мажлисехь вац ша, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар хьадис доьшуш вац ша. Скорпионо шена катоьхнера аьлла, хьадисан юкъара вер ву ша. Вер ву тахана, чаймал юкъара. Гоьлта ког баккха тӀекӀалвала а масала. Цундела, да мегар дуй аьлча, мегар ду де, хӀунда ца мегаш ду? Делахь хьан и цу Ӏилманца ларам хьан лакхара хиларх терра, хьуна цунах Дала схьабостур болу кхетам, хьан дийр долу беркат иза ша хӀуманаш ду. Цундела вай хӀинццехь билгалдаьккхира, и дӀадуьйцучух со Ӏовдал ма вац, со схьадуьйцучух кхеташ ма ву бохуш дерг, и ю ша Ӏовдалал. И иштта и ду моттар. И кхетам Дала хьуна белча бен, Дала хьуна схьабаьсча бен, хьуна хуьлуш бац и кхетам. Ткъа Дала хьуна и кхетам схьабаста, хьан цу Деле дӀакховдош цхьаъ хила дезаш ду. Хьан цу Делаца, цу Ӏилманца болу ларам, хьайна и мел оьшу, хьуна хаар ду. Цхьа агӀо дуьстича. Вукху агӀор дуьстича, ахь хьайн даг чохь лакхара цу Ӏилман меттиг хӀоттийча бен, я цу дарсан, я цу мажлисан, ахь хьайн даг чохь цуьнан лакхара мах хадабой, тӀаккха бен ахь цунаха пайда оьцур бац эца безачу кепара.